no qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau nyob li hnub no los kuv tseem tau rov qab los mus ntsib nej nyob rau kuv dab neeg Hmoob tshav no no dua ib zaug ntxiv. Nyob rau hnub me ntawm no ces kuv yuav los mus nrog txoj me dab neeg mus lawm. Nyob li mus lawm ntu me ntawm no ces kuj yuav yog ntu 54 kiag lawm thiab. Nyob rau mus lawm ntu 54 hauv no los kuj yog ib ntu uas kuv muab npaj tau zoo lub ntsiab lus, tham tau lom zem muaj ceem zoo mloog txawv txaus ntshai kawg nkaus li thiab tsoom mloog sawv daws. Es yog li thaum nej los mus koom nrog rau kuv lawm los txhob nco qab nias like nias share nrog rau nias lub pob subscribe caum kuv, es muaj lus ua tsaug ntau. Yog li lub sij hawm caij nyoog txuas ntxiv tom ntej no txhawm rau qhov kom tsis pub nkim thiab laug sawv daws lub sij hawm caij nyoog ua muaj nuj nqis, kuv yuav thov los mus coj qab thiab yaum caw nqua huv tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsis hais koj nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov koj laug zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis coj los mus soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau mus lawm ntu 54 no seb kuv yuav muab tham tau txawv txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog mus zoo li cas. Es muaj lus ua tsaug ntau. Peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, tsuas paub hnub nyob xwb tsis paub hnub tuag, tsuas paub hnub no xwb tsis paub tag kis, taw tsau tsis pom tom ntej. Yog li zoo li tam sim no Laj Lis thiab Laj Lis tus me poj niam uas yog Nkauj Hma Dawb, nkawd tab tom tawm nrog rau nkawd cov me dab laug, lawv tuaj mus saib toj roob hauv pes, tuaj mus nuam ya saib teb saib chaw. Tiam sis lawv twb tsis nco qab raws txog hais tias tab tom muaj ib tug tsiaj phem los yog tus tsiaj tsis tsaiv tab tom nyas nrhw yuav los mus txeeb kom tau Laj Lis tus me poj niam uas yog Nkauj Hma Dawb, muab nws teej muab nws tu. Yog li tam sim no lawv tab tom tuaj mus txog rau puag saib lub roob siab siab, faib mus rau ob sab, ob sab uas yog lub caj qaum roob ntawd laug los mus, ib sab laug los mus rau tus niam dej tsaws tsag loj, ho ib sab laug mus rau lub roob tiaj nyos ntsuab xiab. Yog li nyob rau thaum lawv tuaj txog rau ntawm lub roob no kuj yog tias tsaus ntuj lawm. Laj Lis cov me dab laug thiaj li txhais rau Laj Lis hais tias, Yawm yij, hmo no peb yuav tsum tau so rau ntawm lub roob no ib hmo tso, ntuj kaj tag kis peb mam li ho mus txuas ntxiv rau lawm yav nram lub roob laug mus rau nram tus niam dej loj nrad. Yog li thaum Laj Lis cov dab laug hais li no tas rau Laj Lis, lawv thiaj li txawm tau so nyob rau ntawd ib hmos. Ua li cas nyob rau hmo no Laj Lis nws pw txog yog ib tag hmo, Laj Lis nws txawm ntov ib tug kub hnyiab, ua li cas txawm muaj ib tug yawm thaub los laus plaub hwj txwv dawb paug kom nyos txawm los mus hais kiag rau Laj Lis hais tias, Me tub na, nyob rau ntawm koj thiab koj tus me poj niam ne mas tsis zoo tuaj mus ncig saib toj roob hauv pes tuaj mus nuam ya li no. Mas nyob rau ntawm peb hnub tom ntej no yog tias neb tsis rov qab mus rau puag nraud Loos Hma Dawb, mas kuv ntseeg thiab paub tau lawm hais tias yuav tsum muaj teeb meem tshwm sim rau nej xwb xwb li. Qhov teeb meem tshwm sim nyob rau zaum no mas yuav muaj ib lub pob zeb ntsuab poob los yog tias ntog los mus tais los mus tsuam koj tus me poj niam uas yog Nkauj Hma Dawb ntag. Yog tias lub pob zeb ntsuab ntawd tseem poob thiab ntog los mus tsuam tau koj tus me poj niam lawm, mas nej yuav tsis sib cuag mus tag ib sim li. Yog li koj yuav tsum ua raws li kuv hais, ob hnub tom ntej no yuav tsum rov qab mus kom txog rau puag nraud Loos Huab Tais Hma Dawb. Yog li kuv tsuas los mus qhia thiab li no rau koj xwb me tub, vam thiab cia siab tias koj yuav ua raws nraim li kuv cov lus. Yog li thaum tus yawm thaub los laus hais li no tas rau Laj Lis, Laj Lis thiaj li txawm hnov dheev los ua li cas ib tag hmo kab npis mas quaj zov pes zaws, ho tej me kab tsaus ntuj mas quaj zig qees nraub rau no. Laj Lis thiaj li txawm xav nyuag pliag zog tias npab ua li cas tej hmo no yuav lam ntau tej tug kub hnyiab txawv tag npaum li no li, ntshe yuav muaj xwm txheej pob. Thaum Laj Lis xav tau li no, Laj Lis thiaj li txawm txheev kiag nws ib zaj khawv koob tiv thaiv, muab kiag tau plaub tug tw taws coj los mus tshuab tsuag tsuag tau plaub zaj khawv koob rau plaub tug tw taws ntawd, muab yug kiag mus rau plaub ceg kaum tag nrho. Laj Lis thiaj li txawm txheev kiag nws ib zaj khawv koob nruab nrog txhawb kiag nws lub zog. Laj Lis thiaj li txawm rov qab qhau cev pw mus lawm. Nyob rau hmo no Laj Lis lawv kuj pw ib hmos ntsiag to kaj ntug plaws. Thaum lawv pw nyob rau hmo ntawd kaj ntug Laj Lis twb nyuaj siab tsawv thiab ntxhov siab tsawv rau nws tus kub hnyiab nag hmo lawm. Laj Lis thiaj li txawm hais rau Laj Lis cov dab laug uas yog peb leeg hais tias, Ub dab laug, ntshe peb yuav tsis ncig saib toj roob hauv pes lawm. Kuv xav hais tias peb rov qab mus lawm puag nram vaj loog huab tais Hma Dawb lawm xwb. Yog li thaum Laj Lis hais li no tas rau nws peb tug dab laug, nws tus dab laug hlob thiaj li txawm teb rau Laj Lis hais tias, Yawm yib, ua li cas peb nyuam qhuav ncig tuaj mus txog rau ntawm no xwb twb tsis tau txog tej chaw uas zoo zoo nkauj li, es koj txawm siv hais kom peb rov qab no es yog muaj dab tsi khuam siab thiab muaj dab tsi txaus ntshai? Yog li thaum tus dab laug hlob hais li no tas rau Laj Lis, Laj Lis thiaj li txawm teb rau tus dab laug hlob hais tias, Ub dab laug, nyob rau ntawm kuv, nag hmo kuv ntawm ib tug kub hnyiab txawv kawg li. Yog li zoo li kuv muaj ntsis ntxhov siab thiab muaj ntsis nyuaj siab, yog tias nej tsis xav li cas no no ces nej ncig mus, ho nyob rau ntawm nej tus muam los yog Nkauj Hma Dawb, wb yuav tau rov qab mus lawm puag nram vaj loog huab tais, es nej ncig ob peb hnub nej mam li lawv qab los. Yog li thaum Laj Lis hais li no tas rau Laj Lis tus dab laug hlob ntawd, Laj Lis tus dab laug hlob thiaj li txawm hais rau Laj Lis hais tias, Yawm yij, tsis ua li cas, nyob rau ntawm peb sab teb chaws no, loj los peb yog peb loj, ho tus kav los peb yog tus kav thiab, yog li tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas. Neb ua muam yawm yij los tsis txhob ua siab yau, kav tsij ua siab loj ntees nrog rau peb peb tug dab laug ntawm no lawm, yuav tsis muaj dab tsi txaus ntshai phom sij txog rau nej tus kheej. Yog li thaum Laj Lis tus dab laug hlob cheem li no thiab li no tas rau Laj Lis, Laj Lis thiaj li txawm ua siab loj zog thiab txawm teb rau tus dab laug hais tias, Dab laug, yog hais tias koj dab laug hlob koj hais li koj thiab hais lus ruaj hais lus khov li koj lawm los cia koj mus los yog kuv ua yawm yij mam li nrog nej peb tus dab laug mus ncig saib toj roob hauv pes, tiam sis peb sawv daws yuav tsum tau xyuam xim thiab ceev faj, vim nag hmo kuv ntaus tus kub hnyiab txawv thiab txaus ntshai heev. Kuv xav lawm tias yuav tsum muaj dab tsi tshwm sim nyob rau tom hauv ntej xwb xwb li ntag. Thaum Laj Lis hais tas li no, cov dab laug thiaj li txawm teb peb leeg teb ua ke rau Laj Lis hais tias, Yawm yij, txhob poob siab txhob ntshai, peb peb tus dab laug ntawm no khov kho lawm, txawm tias yuav muaj teeb meem dab tsi txaus ntshai los peb mam li tiv thaiv. Yog li kav tsij los peb sawv daws yuav nqis mus lawm puag nram tus niam dej tsaug tsag loj nrad. Yog li thaum cov dab laug hais li no tas lawv thiaj li txawm sawb sim thiab rov qab taug kev nqis los mus rau puag nram tus niam dej loj lawm. Thaum lawv rov qab los mus txog rau puag nram tus niam dej loj, lawv ntsia ntawm tus dej tsaug tsag ntawd mas poob tsag siab kawg nkaus li, thiab tus dej ntawd los kuj yog ib tug dej uas zoo nkauj tshaj plaws. Tus dej ntawd yog ib tug dej uas kho cov taub txuab dawb. Cov zeb taub txuab dawb ntawd yog hais tias nws tau kho lawm, mas yuav kho tej caj sawv tej thooj zoo nkaus li tus mlov. Nyob rau saud mas nws ntse ntse zoo nkaus li lub taub hau mlov uas muaj tus kub ntse ntse rau saum tiaj hau saud. Nyob rau ntawm tus niam dej ntawd muaj cov zeb taub txuab ntawd los mus kho ua thooj li cov mlov rau tus niam dej ntawd ib leeg mus rau puag pem roob. Ho ntsia mus rau puag hauv dej poob tsag hauv mas pom zoo nkaus li cov taub hau mlov txhij vog rau ub rau no. Yog li Laj Lis thiaj li txawm noog rau nws cov dab laug los yog peb tus dab laug ntawd tias, Dab laug, ua li cas nyob rau ntawm tus niam dej no ho muaj cov zeb taub txuab kho thooj nkaus li cov mlov no? Es yog zeb taub txuab kho xwb los cov no yeej yog neeg puab thiab, yeej yog xeeb txawm muaj li no. Yog li thaum Laj Lis noog li no tas rau Laj Lis cov dab laug, Laj Lis tus dab laug hlob thiaj li txawm teb rau Laj Lis hais tias, Yawm yij, nyob rau ntawm lub roob no nyob rau puag thaum ub uas dhau ntau tiam ntau txheej los mus lawm, peb tus txiv huab tais Hma Dawb nws tau cog kev phooj ywg nrog rau ib tug yawg hauj sam laus. Tus yawg hauj sam ntawd nws tau tuaj nyob rau ntawm tus niam dej no, nws nyob rau puag pem lub qhov dej loj. Yog li thaum nws nyob tau ntev tom qab no, tau muaj ib tug tim tswv uas yog tus caub pham qhaum, uas yog tus dab zaj dawb, nws tau los mus kav rau ntawm tus dej no thiab. Yog li nws tau nrog tus txiv hauj sam ntawd sib tawm tsam. Yog li tus txiv hauj sam ntawd thiaj li txawm tso nws cov dab hauj sam los mus tawm tsam rau tus nab zaj dawb caub pham qhaum ntawd no. Yog li thaum nws tso nws cov dab khawv koob los mus thiaj li tau los mus sawv ua cov caj pob zeb zoo nkaus li cov ntxoov mlom ntawm no. Yog hais tias tus tim tswv twg los mus txog rau ntawm no, mas yuav raug cov ntxoov mlom los yog cov cev khov ntawm no yuav rov qab sawv los mus tawm tsam tus tim tswv los mus nyob rau ntawm thaj chaw no. Mas nyob rau ntawm tus niam dej no yeej tsis muaj ib tug zaj yuav los mus kav tau kiag li, vim yog cov ntxoov mlom uas yog khov tseg thiab khov cia rau ntawm no, nws tseem muaj sia, yog tias tib neeg tuaj mus nws kuj nyob nws. Tiam sis yog tias muaj nab zaj loj los mus kav, mas yuav ua rau xob nroo thiab cov ntxoov mlom no yuav ua rau cov zeb taub txuab ntawm no zeeg tsho los mus, yuav rov qab sawv los mus tuav ntaj tuav riam tuav hmuv tawm tsam rau tus nab zaj loj ntag. Yog li thaum tus dab laug hlob qhia li no tas rau Laj Lis, Laj Lis thiaj li txawm tsis noog ntxiv, thiab lawv thiaj li txawm saib tus niam dej ntawd, raws tus niam dej ntawd los mus poob rau puag nram ub. Thaum lawv los mus txog rau puag nram ub, ces tus niam dej ntawd kuj ntws los mus teev ua ib co pas los yog lawv hais tias teev ua ib co tas zoo nkaus li cov hawb liaj los yog cov zes liaj, ua tej hawb tej hawb zoo nkauj heev li. Dej poob tsag los mus ua rau dej mas txawm txuas rau ub rau no, ho pov tej me zeb taub txuab mas dawb pwb paug, los mus teev los mus khov rau ntawm cov hawb los yog tias cov zes uas zoo li cov zes liaj ntawd ua tej hawb tej hawb mus rau puag nram ub lawm. Cov dej ntws los teev rau ntawd mas ntsuab xiab zoo nkauj heev. Yog li thaum lawv los mus txog rau ntawd, lawv thiaj li txawm tau los mus saib nyob rau ntawd. Thaum lawv saib saib ib nyuag pliag, nyob rau ntawd Laj Lis nrog rau Laj Lis peb tus dab laug lawv thiaj li txawm tau nqis mus da dej. Thaum lawv mus da dej ces txawm tso Laj Lis tus me poj niam yawg nkauj Hma Dawb nyob rau tid tsob qab ntoo saib lawv da dej. Ua li cas thaum lawv da dej nyuag pliag ntev zog ntawd xwb, Laj Lis txawm tig ntsia tuaj mus rau Laj Lis tus me poj niam yawg nkauj Hma Dawb ua li cas tsis pom lawm. Laj Lis mam li qw tawg ntho rau Laj Lis cov dab laug hais tias, Ub, dab laug los ua li cas tsis pom nej tus muam lawm? Yog li nws mus rau twg lawm? Thaum ntawd lawv mam li sib qw thiab mam li tawm ceev nrooj los mus nrhiav rau ib cheeb tsam ntawd ua li cas tsis pom nyob rau qhov twg lawm. Tiam sis ua li cas nyob rau pem sab qaum ntoo pom kiag tus hneev. Tus hneev ntawd mas luaj nkaus li xib teg ntag, yog ib tug hneev hma ntag. Yog li thaum no lawv thiaj li txawm paub kiag tias yuav tsum yog muaj ib tug dab hma tsiv thiab txaus ntshai los mus coj lawm ntag. Yog li thaum no lawv thiaj li txawm raws kiag tus hneev hma ntawd los mus deb thaj tsam li ntawd 20 daj npab. Tus hneev hma ntawd txawm los mus ploj kiag rau ib lub hav zoov loj ntsuab xiab tsaus nti, ntoo mas sib txiv nrov qiv qiv, tsis hnov ib lub suab nas suab noog quaj rau qhov twg tuaj li. Yog li thaum no Laj Lis plaub tug dab laug uas yog nrog Laj Lis caum los mus ntawd, muaj ib tug ua li cas txawm hnov lub suab qw nrov av tib teg dhau plaws xwb. Ua li cas lawv tig ntsia kiag rau tus dab laug ntawd ua li cas lub cev twb tu nrho ua ob yav, hnyuv ke tawm tag ntshav ces liab vog xwb. Yog li thaum no lawv mam li saib kiag mus rau sab tod ua li cas yog ib tug txiv neej yawg cov plaub ntev ntev, hnav ib ce tsoos tsho ntsuab xiab nqa rau ib rab ntaj, cov plaub hau mas dub nciab npws loo tig loo los, qhov muag mas cig liab ploog qaub ncaug mas nrog zig tuav rau ib rab ntaj luaj nkaus li ib xib. Txawm luag luag thiab txawm hais kiag rau Laj Lis hais tias, Koj tus nyuag ntsej muag ntawm koj, koj txiv muaj zoo hwv tsam muaj zoo tub rog, muaj zoo Laj Lis tswv yim kuv thiaj li tawm tsam thiab muab tsis mus. Tiam sis hnub no koj tseem coj koj tus me poj niam tuaj mus thawj rau kuv thiab. Yog li ua koj tsaug ntau ntau. Hnub no nej peb tug yawm yij yawm dab ntawm no yuav tsum raug kuv tus txiv huab tais hma ntsuab ntawm no muab txiav caj dab xwb mas thiaj tag. Yog li thaum lawv hnov kiag tias yog txiv huab tais hma ntsuab, ua rau Laj Lis cov dab laug ntawd poob siab nthav thiab ua ntsej muag ntshaus ntsho. Tus dab laug hlob thiaj li txawm los mus ntxias yau thiab hais kiag rau Laj Lis tias, Ub, yawm yij, yog hais tias tus dab hma ntsuab los yog tus txiv huab tais hma ntsuab no nqis tes lawm, mas txaus ntshai heev. Yog li koj xav hais tias peb yuav ntsuas txhuj thiab muab puas mus tus txiv huab tais hma ntsuab ntawm no? Yog li thaum tus dab laug hlob maj mam los ntxhi thiab li no rau Laj Lis tag, Laj Lis thiaj li txawm hais kiag rau tus dab laug hlob tias, Tam sim no txawm hais tias nws yuav yog tooj yog hlau yog zeb yog tsuas los kuv yuav tsum tsoo kom tawg thiab tsoo kom nkhaus, kuv yuav tsis ntshai kiag li ntag. Yog li nej sawv daws ua siab tawv qhawv nrog kuv tawm tsam. Tus nyuag dab hma no nws tsuas yog heev nws cov zis xwb, nws tej txuj yeej tsis heev npaum li cas. Peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj rau nws cov zis xwb. Yog li thaum Laj Lim hais li no tas rau Laj Lim tus dab laug hlob lawv thiaj li txawm rho hlo lawv cov nta los mus tuav ntawm tes qw ib leeg ib suab, khiav tom no mus nrog tus txiv huab tais hma ntsuab los yog tus dab hma ntsuab ntawd sib tawm tsam, ua rau suab nta mas nrov nrib nreeb tawm txim mas liab pes vog. Yog li thaum lawv sib tawm tsam sib ntaus sib tua ib nyuag pliag ntev zog ntawd, tus dab hma ntsuab thiaj li txawm qw suab nrov nrov, ua rau lub hav zoov ntawd ntxhe ntws. Ua li cas txawm muaj kiag plaub tug tub rog hma ntsuab rho hlo ib leeg ib rab nta thiab qw ntshoo nrooj tau los mus. Lawv mam li tig ntsia cas yog plaub leeg tub rog hma ntsuab, tsa hlo lawv cov nta hnia mas dawb paug zuag plias tod los mus txiav rau lawv. Thaum no lawv tig hlo thiab rho hlo ntaj los mus txheem nkaus, lawv thiaj li txawm tawm tsam thiab nqis tes tua nrog plaub tug tub rog hma ntsuab ntawd yaws ua txaus ntshai thiab yaws hnyav kawg nkaus li. Yog li thaum Laj Lim lawv tawm tsam nrog plaub tug tub rog hma ntsuab ntawd nyuag pliag ntev zog, Laj Lim thiaj li txawm kiv Laj Lim rab nta. Laj Lim thiaj li txawm tua ua rab nta ua peb txaus tuaj mus, tua ua ib ntxaiv peb ntag. Laj Lim thiaj li txawm muab Laj Lim rab nta kiv ua peb ntxaig tuaj mus, ua rau cov tub rog hma ntsuab pom Laj Lim rab nta ua peb txaus los yog ua peb rab nta ntag, txiav tuaj mus tib teb dhau plaws rau peb tug tub rog hma ntsuab, ua rau duav tus tag nrho, cov caj dab poob pij pauj rau av, cov cev vau nrov tig toog rau av ua rau ntshav mas ntws si. Yog li thaum no tshuav ib tug tub rog hma ntsuab thiaj nrog rau tus txiv huab tais hma ntsuab. Tus txiv huab tais hma ntsuab thiaj li txawm muab kiag nws daim phuam ntsuab xiab coj los mus tib nplawg xwb ua rau nkawd yaj ntshis tam sim ntawd. Yog li thaum yaj ntshis tam sim ntawd, Laj Lim thiaj li txawm qw suab nrov nrov tias, Koj yog leej twg? Thiab tsis tas li ntawd ua li cas kuv ncaim koj los mus tau ob lub hlis no xwb, koj txuj yuav loj thiab siab tag npaum li koj lawm. Yog li koj yog txiv huab tais hma ntsuab los yog koj yog txiv huab tais hma ntsuab tus me tub uas nyuam qhuav sawv tawm tsam no xwb. Yog li thaum Laj Lim hais tas li no thiab qw nrov nrov li no ua rau ntxhe ntws rau lub hav zoov ntawd, thiaj li txawm hnov ib lub suab luag nrov ha ha ha, ua rau hav zoov mas ntxhe ntws tam sim ntawd. Txawm teb ntua Laj Lim lub suab hais tias, Nyuag me nyuam yaus ruam, nyob rau ntawm kuv yog kuv txiv ib tug me tub uas sawv tawm tsam coj cov tub rog tuaj mus ntaus tsov ntaus rog nrog rau koj txiv ntag. Tiam sis kuv cov tub rog tau raug mob thiab tuag tag. Tam sim no kuv thiaj li tau khiav los mus nyob ib leeg thiab rov qab los mus txheem kuv cov tub rog rov qab los mus npaj kuv cov tub rog kom txhij tsib lub xyoos tom ntej no, kuv mam li tuaj mus nqis tes thiab txeeb koj txiv nej lub vaj loog huab tais vaj Hmoob ntag. Yog li koj nco cia txij hnub no los yav tom ntej koj tus poj niam nyob rau kuv sab tes lawm, yuav tsis muaj hnub uas koj tuaj mus txeeb tau. Yog koj tuaj mus txog kuv teb chaws, ces tsuas yog tias koj lub taub hau los yog koj lub cev tuaj mus txog lawm xwb, yuav tsis muaj kom koj lub taub hau thiab koj lub cev tuaj ua ke thiab yam ua ciaj ciaj. Yog li kuv tsuas muaj lus hais li no rau koj xwb, kuv mus lawm. Yog li thaum no txiv huab tais hma ntsuab thiaj li txawm coj Laj Lim tus me poj niam yawg nkauj hma dawb mus lawm lauj. Ua rau Laj Lim nws mas chim siab thiab npau taws tshaj plaws. Tiam sis Laj Lim cov dab laug lawv kuj raug mob sab heev li thiab. Laj Lim cov dab laug thiaj li txawm hais rau Laj Lim hais tias, Yawm yij, tam sim no ntshe peb yuav pab tsis tau lawm, vim yog peb tsis mloog koj hais, vim yog koj piav los peb tsis mloog, koj hais los peb tsis mloog. Es tam sim no peb thiaj li poob rau txoj kev txom nyem txoj kev tsaus ntuj li no. Yog li thaum cov dab laug hais li no tas rau Laj Lim, Laj Lim ces nws quaj txhos caus ntua thiab hais rau lub ntuj hais tias, Lub ntuj, lub ntuj, ua li cas nej yuav tsis muaj qhov muag pom? Lub teb os lub teb, cas nej yuav tsis muaj qhov muag ntsia? Es nej yuav tsis pab yuav tsis pov, es yuav cia kuv plam kuv tus me poj niam mus lawm os. Lub ntuj, lub ntuj, ua li cas kuv yuav txhaum dab tsi rau nej es nej yuav tsis pab tsis pov kuv tus me poj niam, es tseem cia rau luag lwm tus txeeb mus lawm thiab. Laj Lis thiaj li txawm rho Laj Lis lub nrig ntaus rau ib tsob ntoo, ua rau tsob ntoo luaj nkaus li puag ntawd tawg ntsoog ntxaws thiab vau nrov vag. Thaum ntawd Laj Lis thiaj li txawm qw suab nrov nrov tias, nyuag ntsej muag dab hma ntsuab, ntsej muag hma ntsuab siab phem siab tsis zoo. Kuv yuav tsum tuaj coj kom tau kuv tus poj niam li yog nkauj hma dawb rov qab los xwb mas thiaj tag, thiab kuv yuav tsum txiav kom tau koj lub caj dab xwb xwb li mas thiaj tag. Kuv cog lus rau kuv tus kheej li ntawd. Yog li thaum Laj Lis tas li no, Laj Lis thiaj li txawm tau coj Laj Lis cov dab laug rov qab los mus rau puag nram ub loog huab tais Hma Dawb. Thaum lawv rov qab los mus txog, txiv huab tais Hma Dawb thiaj li txawm nug rau lawv tias, me tub thiab me vauv, ua li cas nej yuav muaj ntshav ntawm sim liab pes vog rau nej tej tsoo ris tsoo tsho li no? Yog nej muaj teeb meem dab tsi tshwm sim thiab? Yog li thaum txiv huab tais Hma Dawb hais tas li no rau Laj Lis thiab nrog rau Laj Lis cov me dab laug, Laj Lis thiaj li txawm teb kiag rau Laj Lis yawm txiv hais tias, txiv, thov txim ntau, vim yog peb tsis mloog koj hais, es peb mus nyob rau zaum no, ces nyob rau ntawd kuv tus me poj niam uas yog koj tus me ntxhais Nkauj Ntxawm tau raug tus txiv huab tais Hma Ntsuab tau coj mus lawm, thiab nyob rau ntawd ib tug dab laug los kuj tau raug nws muab tua tuag lawm thiab. Yog li tam sim no tsuas tshuav peb peb leeg ntawm no dim rov qab los lawm xwb. Hais txog ntawd koj tus me ntxhais Nkauj Ntxawm ces raug tus txiv huab tais Hma Ntsuab coj mus, tsis paub hais tias nws lub vaj loog nyob rau qhov twg thiab tsis tas li ntawd, tam sim no tsis paub xyov yuav mus li cas thiaj li mus coj tau kuv tus me poj niam os txiv. Yog li thaum Laj Lis hais tas li no ua rau Laj Lis quaj heev. Txiv huab tais Hma Dawb thiaj li txawm hais kiag rau Laj Lis tias, ua li cas nej yuav tsis txim txiaj kiag li? Kuv twb tias kom txhob mus no, ua li cas nej tseem mus lawm thiab? Tsis tas li ntawd los tseem ua kuv ib tug me tub tuag lawm thiab, ua li cas yuav ua rau kuv npau taws luaj li los? Kuv ces tsis paub hais nej li los. Yog li thaum Laj Lis txiv hais tas li no, Laj Lis txiv thiaj li txawm tau mus rau tom txaj lawm. Ho nyob rau ntawm cov kwv tshuaj ces thiaj li txawm los mus kho lawv cov mob. Tau peb hnub peb hmos lawv kuj zoo tu qab thiab kuj kheev rov qab hais lus luag ntxhi thiab hais lus cug plaws los mus lawm. Yog li thaum no Laj Lis tus dab laug hlob thiaj li txawm los mus hais rau Laj Lis hais tias, yawm yij, txawm hais tias wb tus me muam raug tus txiv huab tais Hma Ntsuab coj mus lawm los, wb cog lus rau koj hais tias wb yuav tsum nrog koj mus coj kom tau rov qab los. Thiab tsis tas li ntawd tam sim no peb tsis paub hais tias tus txiv huab tais Hma Ntsuab ntawd nws lub vaj loog nyob rau qhov twg thiab nws nyob muaj teb muaj chaw los yog nws mus nyob twm zeej rau qhov twg lawm. Kuv xav hais tias yog nws nyob muaj teb muaj chaw thiab nyob muaj vaj loog, mas nws yuav tsum nyob tsis deb xwb, tiam sis nws cov lus uas nws hais rau koj hais tias tsis muaj hnub uas koj yuav nrhiav tau lawm, thiab txog txij koj nrhiav tau los yuav tsis yog tus ciaj ciaj. Koj yuav tsum yog mus lub caj dab los yog mus lub cev lawm xwb. Yog li qhov no kuj txhais tau hais tias nws nyob tsis muaj chaw, nws yuav tsum nyob rau ib koog twg thiab nws nyob deb heev. Thiab tsis tas li ntawd tam sim no tej zaum nws siv nws lub npe los mus nres thiab los mus nyob rau ib lub vaj loog twg lawm. Ho nws lub cev thiab nws tus kheej tseeb tiag thiab nws cov tub rog feem coob uas yog cov Hma Ntsuab tiag tiag, lawv yuav tsum mus nyob rau ib cheeb tsam uas nraim thiab lawv yuav tsum mus rhawv kom tau me tub me nyuam kom muaj tub rog loj thiab coob huaj vam zuj zus. Vim nyob rau ntawm cov Hma Ntsuab no yog hais tias ib lub xyoos no lawv muaj poj niam mas lawv cov tub tsuas yog hais tias siv li ntawm peb lub xyoos xwb ces loj thiab tiav txiv tag lawm. Tsis zoo li peb tib neeg no es siv 20 lub xyoos. Mam li ntawd thiab tias ib tug txiv neej yawg cov Hma Ntsuab no thiab peb cov Hma no tsuas yog siv sij hawm li ntawm peb lub xyoos xwb ces nto thiab loj tiav txiv neej yawg lawm. Yog li thaum Laj Lis cov me dab laug hais li no tas rau Laj Lis, Laj Lis lawv los kuj tsis pom qab yuav mus nrhiav rau qhov twg lawm. Laj Lis thiaj li txais rau Laj Lis cov me dab laug hais tias, yog li nej hais, ces cia kuv rov qab mus sab laj rau kuv txiv tso. Yog hais tias sab laj tau tswv yim, kuv mam li rov qab tuaj, kuv mam li coj peb mus nrhiav kom tau nej tus muam los yog nrhiav kom tau kuv tus me poj niam. Yog li thaum Laj Lis hais tas li no ces Laj Lis thiaj li txawm sam plhuav rau Laj Lis tus me txiv nees, sam nees ntws rov qab los mus rau puag tom vaj loog huab tais Hma Hmoob lawm lauj. Thaum Laj Lis rov qab los mus, Laj Lis nws tsuas yog tias los mus nres yuav kiag zaub mov tso rau saum lub eeb nees ces noj mov caij nees los mus lawm xwb. lam noj ua dau ua dig kom txhob tuag thiab peem txoj sia kom rov qab los mus txog rau puag tom vaj loog huab tais Vaj Hmoob lawm xwb. Yog li Laj Lis los mus tau peb hnub peb hmos, Laj Lis los mus tshwm plaws rau puag tom vaj loog huab tais Vaj Hmoob lawm lauj. Ua li cas thaum cov tub rog zov rooj vag saib Laj Lis los mus ua li cas pom Laj Lis ib leeg lawm xwb tsis pom Laj Lis tus me poj niam lawm. Thaum no twb ua rau cov tub rog sawv daws poob siab nthav, thiab lawv thiaj li txom qw zom zaws hais tias, Tub huab tais Laj Lis rov qab los lawm lauj, qhib rooj vag! Tub huab tais Laj Lis rov qab los lawm lauj, qhib rooj vag tau cov tub rog zov rooj vag. Yog li thaum cov tub rog nyob rau puag saum ntsa tshaj yeej qw li no, cov tub rog zov rooj vag thiaj li txom qhib cia rau Laj Lis nkag los mus. Lawv rov qab kaw qhov rooj, Laj Lis niam thiab txiv twb tawm tuaj mus txais tos Laj Lis nyob rau sab nraud qhov chaw nqis nees lawm. Thaum Laj Lis los mus nqis nees kiag xwb Laj Lis thiaj li txom quaj txhos caug ntua, hais kiag rau Laj Lis txiv hais tias, Kuv txiv, kuv tsis zoo, es kuv coj koj nyab mus raug rau tus txiv huab tais Hma Ntsuab coj koj nyab mus lawm. Tam sim no kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav mus nrhiav rau qhov twg thiab kuv ces kawg hauv kev lawm. Kuv tsis paub xyov kuv yuav mus nrhiav qhov twg li os txiv. Yog li thaum no Laj Lis nws quaj quaj li no tas rau Laj Lis txiv, Laj Lis txiv thiaj li txawm plhws zog rau Laj Lis lub taub hau thiab txawm rau Laj Lis tias, Me tub, txhob quaj. Sawv los ntawm no, txawm tias koj yuav tsis muaj hau kev ntu kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm los tam sim no tseem tshuav koj txiv, tseem tshuav ob tug thawj txiv Tsav Xwm nrog rau koj niam peb sawv daws, peb mam li xav thiab muab kom tau lub tswv yim rau koj, thiab tso tub rog nrog koj mus nrhiav kom tau me nyab los yog koj tus me poj niam rov qab los, koj ua siab loj thiab tsis txhob txhawj. Yog li thaum Laj Lis txiv li no tas rau Laj Lis kuj ua rau Laj Lis nws zoo siab hlo thiab sawv tsees, thiab txawm los mus nrog ob tug thawj txiv Tsav Xwm tham. Nyob rau ntawd thawj txiv Tsav Xwm Xob Lais nrog rau thawj txiv Tsav Xwm Tsab Tooj Kais, nkawd thiaj li txawm los mus txog ntua thiab txawm los mus hais kiag rau txiv huab tais Vaj Hmoob tias, Sam feej koj txiv huab tais Vaj Hmoob, koj cawv los ntawm lub rooj sib sab laj no yog muaj teeb meem dab tsi? Yog li thaum thawj txiv Tsav Xwm nkawd ob leeg los mus zaum rau ntawd, txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li txawm hais kiag rau ob tug thawj txiv Tsav Xwm hais tias, Kuv caw nej los ntawm no tsis muaj dab tsi, tiam sis tam sim no kuv tus me nyab uas yog Nkauj Hma Dawb tab tom raug tus txiv huab tais Hma Ntsuab coj mus lawm, tsis paub tias nws chaw nyob thiab nws vaj loog nyob rau qhov twg lawm. Tam sim no kuv tus me tub nws los ib leeg thiab nws tab tom muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, yog tias pab tsis tau, ces tam sim no kuv tus me tub nws yuav tsis muaj siab los mus tawm tsam. Yog tias tom ntej no tsis muaj nws tus me poj niam los mus txhawb dag txhawb zog rau nws tom qab lawm, nws txawm yuav nyiam mus ntaus tsov ntaus rog nyob rau qhov twg los ntshe yuav tsis muaj yeej thiab nws lub dag lub zog yuav tsuag zuj zus. Yog li tam sim no neb sim xav seb peb yuav ua li cas thiaj li yuav mus nrhiav tau kuv tus me nyab. Yog li thaum txiv huab tais Vaj Hmoob hais tas li no rau ob tug thawj txiv Tsav Xwm, thaum no ob tug thawj txiv Tsav Xwm thiaj li txawm ua ntsej muag ntshaus ntsho, thiaj li txawm teb lus rov qab ntsis tsuag rau txiv huab tais Vaj Hmoob tias, Txiv huab tais Vaj Hmoob, tam sim no wb los kuj tsis paub yuav ua li cas li lawm thiab, vim tau ob lub hlis no peb yeej tsis paub txog tus txiv huab tais Hma Ntsuab no nws chaw nyob li lawm. Nyob rau ib lub hlis dhau los no tau hnov hais tias nws nyob rau puag tom lub vaj loog huab tais uas yog nyob rau ntawd ob lub roob uas yog zoo heev li, thiab lub vaj loog ntawd nyob rau hauv cov roob vim tag nrho. Yog li peb tau hnov hais tias nyob rau hauv no tiam sis kuj tsis paub hais tias nws siv nws lub npe los mus teeb tsa rau lub vaj loog ntawd xwb los yog nws ho nyob rau qhov twg thiab. Yog li thaum thawj txiv Tsav Xwm Tsab Tooj Kais hais tas li no rau txiv huab tais Vaj Hmoob, txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li txawm hais rau thawj txiv Tsav Xwm Tsab Tooj Kais tias, Thawj txiv Tsav Xwm Tsab Tooj Kais, yog li neb puas paub hais tias lub nroog ntawd nyob qhov twg? Thaum txiv huab tais Vaj Hmoob ho noog rov qab li no rau thawj txiv Tsav Xwm Tsab Tooj Kais, thawj txiv Tsav Xwm Tsab Tooj Kais thiaj li txawm teb rau txiv huab tais Vaj Hmoob hais tias, Txiv huab tais Vaj Hmoob, hais txog ntawm lub vaj loog huab tais no, nyob rau ntawm kuv kuj tau kheev mus pom ib zaug lawm tiam sis tsuas yog pom puag thaum tseem ua lub me nyuam zaus me me xwb. Tiam sis raws li kuv nco tau lawm, yog ib txoj hauv kev uas mus tsis deb, mus ze ze rau ntawm peb lub vaj loog no mus xwb. Tiam sis lub vaj loog ntawd kuj muaj ib co tub rog uas phem thiab lim hiam kawg nkaus, uas yog raug teeb tsa los ntawm tus txiv huab tais Hma Ntsuab thiab. Tiam sis tam sim no kuv ntseeg thiab paub tau lawm tias tus txiv huab tais Hma Ntsuab nws yuav tsum tsis nyob rau ntawd lawm. Nws muaj peb qho chaw nyob xwb. Yog tias nws nyob rau peb qho chaw nyob ntawm no, mas kuv yeej paub tag lawm, tiam sis yog tias tsis nyob rau peb qho chaw nyob ntawm no, ces kuv yuav tsis paub txog lawm thiab txiv huab tais. Yog li thaum thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam hais tas li no rau txiv huab tais Vaj Hmoob, txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li txawm hais kiag rau thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam hais tias, yog li no, qhia rau cov tub rog paub txog sab teb chaws no, kom lawv cia li coj 30,000 leej tus tub rog nqis mus nrhiav cov chaw nyob no kom txhua. Yog tias tsis pom tus txiv huab tais Hma Ntsuab no lawm, kom cov tub rog cia li rov qab thim rov qab los rau vaj loog no, peb mam li rov qab muab lub tswv yim dua tshiab. Yog li thaum txiv huab tais Vaj Hmoob hais tas li no rau thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam, thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam thiaj li txawm txhos caug ntua thiab txawm hais kiag rau txiv huab tais Vaj Hmoob tias, txaus txiv huab tais, kuv mam li ua raws li koj cov lus txib. Yog li thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam thiaj li txawm mus nthe nqho rau cov tub rog los yog cov thawj rog paub txog sab teb chaws no, kom cov tub rog uas yog coj kev thiab paub txog sab teb chaws no, kom mus li 10 leej coj 30,000 leej tus tub rog mus nrhiav kom tag rau ntawd cov chaw uas thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam piav qhia rau lawv, seb puas pom tej yam dab tsi txawv txav. Yog pom tej yam dab tsi txawv txav ces cia li tso neeg rov qab los mus qhia rau puag tom vaj loog no, lawv mam li txhib tub rog tuaj mus ntxiv. Yog li thaum thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam tas li no rau cov thawj rog paub kev thiab paub sab teb chaws no zoo, lawv thiaj li txawm txhos caug ntua thiab txawm hais rau thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam tias, txaus, peb mam li mus ua raws li koj hais. Yog li thaum no cov tub rog thiaj li txawm tawm tuaj mus yog 30,000 leej. Thaum lawv tawm tuaj mus nrhiav rau txhua txhia qhov chaw, li thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam hais tag los tsuas yog tias nphob xuav cia, zoo li muaj neeg twb tawm mus tau kaum tawm hnub no lawm twb tsis nyob lawm. Ho nyob deb cheeb tsam ntawd mas tsw zis hma ntsuab ntxiag xwb. Thaum lawv mus ze xwb mas twb ua rau lawv mob qhov muag tag, lawv thiaj li txav mus tsis tau ti, lawv thiaj li thim rov qab los tag. Thaum lawv rov qab los mus txog rau puag tom vaj loog no, cov thawj rog sawv daws thiaj li txawm los mus txhos caug ntua thiab hais rau thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam hais tias, thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam, raws li peb mus soj ntsuam rau tej chaw ntawd, mas ntxim li cov hma ntawd twb tawm mus tau kaum tawm hnub no lawm, thiab cov zis hma ntawd los kuj tseem tsw muaj kuab thiab txaus ntshai kawg. Peb txav mus ti xwb ces ua rau qhov muag twb mob ntsim qhi lawm. Yog li cov tub rog sawv daws thiaj li txav mus tsis ti thiab peb sawv daws los kuj tsis pub kom sawv daws mus txav ti ib tsam ho lam muaj kev phom sij txaus ntshai. Yog li teeb meem uas koj tso peb mus soj ntsuam ces tsuas muaj li no xwb thawj txiv tsav xwm. Yog li thaum cov tub rog los mus cem luam lus thiab qhia li no rau thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam tag, thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam thiaj li txais rau cov thawj tub rog sawv daws tias sawv daws cia li sawv tau thiab rov qab mus so. Yog tias muaj li nej hais xwb ces txaus lawm. Yog li thaum thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam li no tas rau cov thawj rog sawv daws lawv los thiaj li txawm tau pais so. Thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam thiaj li txawm los mus cem luam lus thiab hais kiag rau txiv huab tais Vaj Hmoob tias, sam feej nkawd txiv huab tais Vaj Hmoob, nyob rau ntawm kuv twb tso cov tub rog mus soj ntsuam thiab saib tej chaw no tag lawm. Lawv tau hais tias cov zis hma kuj tseem tsis muaj kuab thiab txaus ntshai. Ho nyob rau ntawm lawv mus soj ntsuam, ntxim li cov dab hma no twb tawm mus tau kaum tawm hnub no lawm twb tsis nyob rau thaj chaw ntawd. Yog li peb thaj chaw kuv hais no puav leej tsis muaj cov hma ntsuab ne nyob lawm, tsuas yog tias pom tej nyuag vaj tse nphob xuav cia lawm xwb. Yog li tej zaum lawv khiav thiab tshais chaw mus nyob rau ib cheeb tsam deb heev lawm. Yog li tam sim no kuv thawj txiv tsav xwm los yeej kawg hauv kab hauv kev tag, ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo, tsis pom qab kev yuav raws mus rau qhov twg li lawm. Tam sim no ces tsuas tshuav thawj txiv tsav xwm Xob Lais seb nws ho puas paub nyob rau qhov twg lawm xwb thiab. Ho hais txog nyob rau ntawm kuv ces kawg tsis tag li lawm txiv huab tais Vaj Hmoob. Yog li thaum thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam hais tas li no rau txiv huab tais Vaj Hmoob, txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li txawm hais kiag rau thawj txiv tsav xwm Tsab Tooj Kam hais tias, txaus, nyob rau ntawm koj yog tias kawg tswv yim lawm los tsuas li cas, cia peb mam li maj mam soj thiab taug lw. Ib hnub twg peb yuav tsum raws tau thiab yuav tsum paub tau hais tias tus txiv huab tais Hma Ntsuab no nws mus nyob rau thaj chaw twg thiab nws mus koom tes nrog leej twg. Yog li thaum no ua rau Laj Lis nws txoj kev cia siab txawm cia li tag lawv zuj zus thiab txawm cia li tsis muaj siab mus ntaus tsov ntaus rog laj li. Ces tsuas yog tias niaj hnub nyob hauv dej hauv cawv, hmo twg los yeej qaug cawv, hmo twg los yeej qaug cawv. Yog li thaum no Laj Lis nws thiaj li txawm tau pw thiab qaug cawv mus tau tsib hnub tsib hmo tsis hnov, tsis rov qab los thiab tsis rov qab xeev los li lawm. Ua rau cov kws tshua thiab Laj Lis niam thiab Laj Lis txiv lawv los kuj txhawj xeeb txog Laj Lis kawg nkaus li. Yog li thaum no Laj Lis pw tau tsib hnub tsib hmo Laj Lis mam li rov qab xeev los, Laj Lis tshaib plab, Laj Lis mam li sawv los mus noj mov, Laj Lis mam li rov qab muaj zog zoo li qub. Yog li thaum ntawd los mus ces Laj Lis txawm cia li tsis nco qab txog dab tsi. Laj Lis zoo li nws txawm cia li hloov hlo los mus ib tug neeg tshiab lawm. Laj Lis ces nws tsuas nco tau nws niam thiab nws txiv thiab nrog rau cov tub rog sawv daws xwb, ho txhua yam txhua tsav ces Laj Lis nws twb tsis nco qab tag lawm. Laj Lis nws zoo ib yam li tus neeg tshiab uas nyuam qhuav los mus nyob rau vaj loog no, los yog zoo ib yam li ib tug tib neeg uas nws nyob nyob rau vaj loog no es paub cov neeg no npe, tiam sis nws tau tawm mus kev deb tau ntau niaj ntau xyoo es rov qab los nyob tshiab lawm xwb. Yog li thaum no Laj Lis nws kuj coj zoo li tus neeg tshiab thiab nws tsis nco qab nws lub npe hu ua Laj Lis lawm. Tiam sis Laj Lis nws mus hu nws lub npe tiam tas los uas yog nws tau hlub nrog rau Nkauj Noog. Nyob rau ntawm Nkauj Noog thiab Laj Lis txoj kev hlub yog tiam tas los, Laj Lis lub npe hu ua Vaj Kaub Kis no. Nyob rau ntawm Laj Lis lub npe hu ua Vaj Kaub Kis no mas tau hlub nrog Nkauj Noog yog tiam tag los. Yog li tiam no Laj Lis nws hlub tau Nkauj Hma Dawb, nkawd ob txoj hmoo thiaj los tsis sib haum. Yog li Nkauj Hma Dawb thiaj li yuav tau ploj mus, ho Laj Lis nws thiaj li yuav tau hnov qab, nws thiaj li tau rov qab mus hu nws lub npe hu ua Vaj Kaub Kis no. Yog li thaum no cov tub rog thiab nrog rau Laj Lis niam thiab Laj Lis txiv hu Laj Lis tias me tub Laj Lis no, Laj Lis tsis teb li lawm. Laj Lis thiaj li txhais rau lawv tias nej hu leej twg, nyob rau ntawm kuv lub npe hu ua Vaj Kaub Kis no. Yog li thov nej tsis txhob muab kuv hu ua Laj Lis no lawm. Kuv thov nej muab kuv hu ua me tub Vaj Kaub Kis los yog tub tais Vaj Kaub Kis no. Yog li thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm muab Laj Lis lub npe los mus hu ua Vaj Kaub Kis no lawm. Yog li nyob rau lub sij hawm caij nyoog no, nyob rau ntawm Vaj Kaub Kis lub neej, nws rov qab los mus nyob zoo tag ntua li ib tug tub hluas uas tsis tau muaj kev hlub dua lawm. Yog li nyob rau lub caij nyoog tam sim no, nyob rau ntawm Vaj Kaub Kis, nws hloov los mus ua ib tug neeg tshiab, los mus ib tug tub hluas tshiab. Nws cov txuj ci mas haj yam loj thiab siab tuaj mus, yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav los mus txav ti rau Vaj Kaub Kis, vim Vaj Kaub Kis nws rab ntaj muaj hwj chim, thiab tsis tas li ntawd, nws mus nyob rau thaj chaw twg lawm yeej tsis muaj ib tug tsiaj phem thiab tsiaj tsiv tshais txav los mus tau ti nws kiag li. Es noj qab nyob zoo na, noj qab nyob zoo tag nrho kuv cov me phooj ywg, tsis hais tus phooj tus ywg los yog tus nkauj tus muam, tus kwv tus tij twg, nej sawv daws yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los, nej txhua leej txhua tus tseem laug zias nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis coj los mus soj qab taug lw koom kev lom zem nyob rau kuv thaum pib tuaj txog rau thaum xaus no. Es kuv muaj lus ua sawv daws tsaug xwb, yuav cev thiab yuav muab tsis tau yam dab tsi rau leej twg. Es thov sawv daws ho pab txhawb nqa kuv mus kom ntev ntev rau lawm yav tom ntej thiab. Es thov kom sawv daws tsuas tau txais thiab tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li sib ntsib dua rau ntu txuas ntxiv tom ntej no, ua tsaug ntau.